Hello khajani takhok te bukhuk song mare kiching jotono lamsogo hanya hai katal video bai norok ni buskango norok nai tongo as a production channel kai singtini Simon lainai bukhuk Priti Debormani bini lifestyle biography bokroksa gospel singer bini qualification bo kamini bo busuksona asai kya singaborno Simon lainai norok video no pulani simi paithak jara nai tongdi norok chaja khangke kaise like redi te share khladi tagbo katalangi tonghanke subscribe khaina di te bell icon no gana ni bell icon singna di katal video upload khaken kai norok ni thani dakino sogina ni bage te norok sabni lifestyle aba biography nainu musung norok comment khlaibo sadi ga phadi sing video no start khlaimani phasing thanglaya na angke phadi sing Simon layane bini puilawano bini real name ba full name ba real name ngangkai Priti Deborma bini te kaisa sinijamung bumung ngangkai nickname ngangkam ngangkai Junu angkai singtiap Simon layane bini date of birth bo busuk sona asaikha bini date of birth ngangkai 14 tarik Oktober 1993 go basayo ngkai sing Simon layane bini asaimani thai ngangkai bini asaimani thai ba bini kami ngangkai Mathampara Mandai Jirania ngai bini church ni bumung hangkai Matham Baptist Church abong hangkai Mandai Baptist Pastoral Circle area oklayo SNBA so not Baptist Association ngai sing Simon layane bini family member ba bini nukhungo khorok busu borok tong bini total family member ka 5 borok khorok ba tongo bini ma baba te bini bai te bini munai te bo ngai totally borok khorok ba angke singtiap Simon layane bini qualification bo busuk jara porikha te bo tabuk tamo khlai tong bo tabuk khlai tong mani hangkai Saint Peter School bo khoroksa phrangnai jek hisabe samung khlai tongo bo teacher hisabe ke bo Saint Peter School bo phrangai tongo bini qualification hangkai bo BCom paikha ba BCom complete ngkha bini qualification BCom bo complete khlaijak angke sing tebo Simon layane bini favorite color bini hamjaku mani color ngangkai white te bini chamungo ba bini chamungni bisingo favorite bini food ngangkai muya kran mosdeng sini tiprasani mui te wakire mosdeng te panipuri abai bini favorite food bo hamjaku go abrok chanani bagai thokjako go jotoni slai ngai singmo bo Simon layane bo busu hili te bo busuk lok bini chukmani ngai bini weight ngangkai bo hiligo bini 50 kg 50 kg ka obo te bini height bo lokmani ngangkai 5.2 feet ngai singte bo Simon layane bo puila bo bisini simi bo samung haparo phakya ba samung haparo yapiri dikha bini compose khlaiya kaibo suk song tong abarong sing tabuk tebo naleni buskango khnalanai to puila 2011 ba 2011 bisini simi bo sapnani haparo yapiri dikha bo jengkha bini puila rasap mani ngangkai teimuk kothangni teile yor phaikya phiaba bini recording khlaika recording khaijaka puila ngangkai thangai tongnani lama angle mankha jisuni thani samung puila bo recording khlaika bini recording bini khorang beke recording ngkha ngkai bo tabusu jara bini total song resapkha 30 plus 30 tani slaipon kubang resapjak tongo bini tebo buskango bini khorang bai resapjak norok khnai manane phai buskangni jarawa phai tongo norok nasingi tongni bini yak bai suijak ba bini compose ba lyric oba hai tabusu jara tinta resapjak kha abo tebo suijak tongo hinsawa haipono amo buskangni jarawa norok khnai manane norok nasingi tongni ngkai khabangne mare kiching tinin bagai video sungno norok video no sajak khangkai norok kaisa like redi te buinobo phunngani musungi tongkhang no share khadi tagbo katalangi tongkhang norok channel subscribe khadi te bell icon sini tonigi ngai norok ni sanani musumani Simon norok sabni buskango lifestyle ba biography nani musung norok tolabo comment box norok comment khai sadi ang chaitongnai norok ni bagai norok ni buskango video tunani bagai chaitoknai ngai norok bai kana hamjagi tongni support khlai tongdi as a production channel no ngai hanya haitisa katal video bai buskango malai finai jotona hambai khulumka